agus cuniúmuid an taifeada agus cutamid fáile sin go Glór nGael agus crochfar a síbh a se go teán bliana. Agus sin túdar atáile sin ná imín bíon forbartí a gúnaí sa réimse se agus imíon rudaí ní bháin as fashion ach imíon rudaí as feim agus tagans róir nó agus bfu muidir caiintear chuide go na forbartí atá takeí chun cín ó híh cuasaí rialachas le blianta beag nó san isis. Ach be sé mar áis tagartha agaí a seo go teán chábhí dhéag le cúnaité. So, sé de dhéanas muid inis mar a misteléib Tásamid Seisiún tásúlam go bhfeicisib Sleamhnain. Bhistelíb díreach a thuirt le fiscom go bhfuil Sleamhnain feici agaí, feicinn sé béad iontach ar fad. Okay. So, Bunphrionsabail Rialachais mar a bhíine codsaíonna. Ach mar a dúirt sí beh taifeada go dhéanana na himachtaí, be na taifeadaí crochta ar chábhí dhéag. Ní bhaid mór an cápa sí go rinslíb, ach cuniúmuid seo cho cinál cóháite agus is féidir, ach éon chápa sé rintas mé líbinne duine mé sin riadagóras chat más féidir, agus de cúnaidé leidir sé sin cuasaí riomhphoist, etc. Spáinnim go ib cáhhuiisib an chápa céanna tá sé ar fáil go peibli ráiteas go bhfuil eagraíocht lei sin. Bé ceisteannaí an, Tásúlam taco fadal op sin, hart fiche chun dó, cear chun dó, agus go nglachamuid le ceisteannaí beidir a fá cuaig nó méid nó scór nó méid nó mar sin. Ceisteannaí generalta, seachas cinál mion ceisteannaí a bhhainans le bhar gCoistí agus Eagraíocht héin, agus tá mai cinnte go dtígann sib cén fá. So, ríist, chun má thosaín muid ceart caithe mé méid seo rá ar ráiteas na mí hiiscinne sé sin go bhfuil muid a chuir sé ar fáil mar áscuib ach nar cheart agus go bhfuil gachéireacht dinta ein go mbeadh tábhar ar fad atá go rinslí binne go bhfuil sé chum le dáta inne an líola go bháltainna chábhídas fiche dó. In alt go bhfuil go méid go hafada ein ar ráiteas na mí hiiscinne tá an dáta sin gal lo ein go sunrach leis. Chámáile sin bechar cumsará níd riadóir mise agus má tá cóidead líomh neas blácha testáil maidir de héfachtaí éon óráile bhhainans le ach na goideachtaí nó an tAcht nó tAcht nó rud be mar sin is ceart gaobse agus bhar gCoistí sin a lorach ó chóirleor lís aga héin. Agus ní ghlacamse, Glór nGael ná Foras freigracht ná litna sa bit, fébi cinnte líad ardíonn se ineall ar ábharna ceardanna seo ná ar aráid míchrinnes nó asnamh be atá san ábhar seo. So go a míle magaí tá muid go a brethhaine ar an Eagraíocht Neamhbhrabúsach an NPO, tá muid go a brethú chomá ar aimimeí an rialachas ar an Carthanais go sunrach agus ar chóid rialachas sa géad chuide gon Seisiún. Be ceisteannaí an sin agus be muid an sin i dtéadal le ceisteannaí a hagans chun cín a chuile Eagraíocht Pobail, chuile chuist dúnach, chuile chórchuman, chuile Ceannaireacht, chuile Eagraíocht Pleanálatanga is ceisteannaí iad a bhhaineann le cuasaí Ceannaireachta, cuasaí Straitéiseach, cuasaí Cuntasachta agus cuasaí lochanna. Okay? So, mar a dúirt go síonna sin ar ballbeg, bé ceisteannaí an agus tá daoine fósaíocht isteach, agus be muid a déile leis na ceisteannaí mar a mistelíb riadagóras, trí chóras idirghníomhach, agus sin chóras atá gceistin sin ná Slido. Cearcadóir agus seachon éibrinn Slido ná is chóras idirlíne osclainn tú browshalí web agus becheart tásúla agam faoi seo go bhfeiceadh sib slido.com agus go bhfeiceadh sib QR code agus an sin clib an sin. A bhfeiceann? Yeah, okay. So it's féidir goil browshalí nua oscailt agus an sin an cód sin a chur isteach nó goil cuid díreach ag a cód ó de fón cliste agus an sin chlárú ar a síomh, tá tú an chlárú le tanam nó gun tanam a lo leis ní mistelamsa a chorbe. Beidir se go ceisteannaí a chur riadagóra sin agus is riadagóra sin i thuchas muid có fada leis na ceisteannaí be sé ar fáilann sin go cholagóna le cúnaidé.
A chudasach agus díirech le sib chur gúsáid slido chuide go beidir na rúsáid slido I díomh. Tá mai just go le chur ceistearí cábhail sib inne cháirte. So fecim tá lista mór daoine ag faoi láthair tá isteach samach le tríocha dó cheappain chláirí agus tá sé sin iontach ar fad agus tá míle fáilte roimh agus tá tuile daoine tucht isteach so tá daoine gun den dún an garbhain a gun de portláige Guidóir, Bleachlia, Litzer Cannon, sin iontach Mullach Bán, deisgurt an Blacha Ceannaireacht Zile, Litzer Cannon, be dead, yeah. So tá 7 héising tucht dún cábhail siad agus tá sé sin iontach ar fad. Zile now, Litzer Cannon, Berta Litzer Cannon. So, seo chéin Ibrian Dangan I cúis círaí has se. Tá daoine freagart an chat agus an seo tá Eileen hir a litir má leinstras an choimim cúin níor bhir glán chud cile agus bailin róba. Se tá an chat cearcadór más féidir íban slido úsáid le hína geisteanna be sé sin iontach ar fad. Ok, cearlach Kildára tá sé sin maití ar fad, tá sé bhíntach chun déir bacha. Cearcadór. So se chuad agan tú isteach ag slido na slido.com agus an sin an clip. So gur míle maithagaí as sin a dhéanamh. So be mé teachtaráis ag agus íomhráthach agus Bleachlí agus Muineachán agus bailin róba iontach ar fad, iontach. So cead fáilte róba ar fad. Okay? Sé a dhéana smuid, be mé gúsáid sleánan agus fila mé ar a banis. Agus be muid a bethúd I dosach an Eagraíocht Neamhbhrabúsach nó an NPO. Agus is dóthaí tá roinnt struchtúr ar fáil ó híomh cuasaí rialachas corporáidí tá cólacht agus tá de Glór cinál cólachtaí an. Ach buan na principal a bhain leis an Eagraíocht Neamhbhrabúsach buan siad leis an Earnáil go háirí tú bud sibse is íchrú ionte Earnáil na Gaeilge agus an Earnáil forbara Pobail chéile. Agus téach struchtúr chuideachtaí nó struchtúr corporáideacha éagsúla bheith geistin sin ó chárchuman go dtí Carthanais ach gun chuide smú sé an sort sabal a bhaid mé gúsáid inne agus I gahanna seisiún seo ná an NPO nó an Eagraíocht Neamhbhrabúsach agus gun chuide smú buanan an tábhar a bhhanas le cuasaí Carthanais go láidir I gceist leis an NPO. So, bíon an NPO nó an Eagraíocht Neamhbhrabúsach bíonn sé a fáil san Earnáil Phríomháideach, san Earnáil Feibrií agus an Earnáil Iúnach. Bíon struchtúr éagsúla I gceist, ontaobhas nó fundúireacht nó ciste nó Carthanais nó córchuman nó ceann Eagraíocht. Bíon cospóir nó cúis nó sansbrach I gceist go minic leis, agus bíon an leas Pobail nó Pobail nó sóisialta go mór a dreis leis sin. Go minic bíon cuasaí oideachais, cuasaí sláinte, creide, cultúr, cóhíl, cabhar réanúil agus in ar gás hain cuasaí teanga. Bíonn sé sin go mór a gceist chomá. Áchóideacht bíon an NPO gníomhach a cuasaí áchóideachta. Bíon go minic gníomhaíocht ar bunacha chun airigid nó muoinú I thiomsú nó amsú agus bíon chlár gníomháin sé sin dintar rud I cíns. Bíon na faoin sin muoinechin sin a bra ar rialtas nó ar an údar as áitiúil nó ar gníomhaireachtaí stáit ar an cháirtas nó ar thuirtas Harannachta nó ar thuirtas ón bobal. Agus is dóthaí an séas mó bhhainans leis an NPO an Eagraíocht Neamhbhrabúsach ná giniantar a inisteocht ar éon mharachas airigid a bhíonn sánig deireadh na bliana seachas ginian for lethrín séir a measc scarthalmhóirí nó únéirí na Eagraíochta. So is dóigh go bine an tré is suntasaí a bhhainans leis an NPO. Nis, tá mai brandú rúm agus feicim an túfástíine agus sibh gobaid go láidir in NPOs. So ba bhhaid am a chluisteal with mar a mistilíb. Cén iad na dúchláin is mó a bhíons rih NPO-na rih Eagraíochtaí Neamhbhrabúsacha ar nó sipéin go háirid mar a bhhain sé le cuasaí rialachas. So is féidir Clár Oiliúna ar slido.com agus an sin
an clip sin úsáid agus an sin, mar a miste líban sin éintseocht, céad an dúthlein is mó a bhíns roimh agus sib a plé le cuasaí rialachas san Earnáil NPO nó Neamhbhrabúsach. Bhín cuasaí muoinithe an go minic agus tuigeann muid ar fad ar sin ach an nuas ar sin ó híomh reachtar an rialachas céir duile a bhíns a choirí. Nó céad iad na deacreachtaí cuitianta a chastar orí. Ok, so bheith ólach ar na háthraithe go léir agus tá dúnall baint le sin cínte. Meabhar a bheith hagaí cábhfuil an eagraíocht agairse ó híomh cuasaí géileoireachta agus céir is gá a dhéanamh le bheith géileúd céad fin géad agus le bheith cólíne agus na gCeangail. Aibrithe deonacha deacar caid an a chur a bhaim agus bíon dúnall baint le cuasaí. Ní bháin cuasaí aibrithe deonacha ach le fostithe agus an sin chumá le bail gon bhabhart nó bail gon chuiste stúrtha. As ba saincháilíocht ar Cuntasacht ar acmhainní déana ar reachtaíocht, cearcadóir, struchtúr cearta bheith ar a gcuiste, se is dúlhan cuitianta é sin, agus le cúna dé a gatha na seisiún seo be muid an aitheoirt ar chuide se. Gúil tar an eolas is déirní fin rialachaí agus iad a garthú a bblion go blion, se sin réimse forbara an rialachas. Bhain an go leor dar go d'oibre teangair is bobbal ibrechaí gohain, ok, agus is dói cosan sunraí go mór a gistan sin. An rialachas Carthanais pápéirechas a bhainins leis a góras, neart feola a gist de pléidir sin nifig chlár chuideachta GDPR se tá se sin go mór a gistein ar fad is dói le blion nó hónós. So sin muoinú cearta bheitán chun fuirin na íc se banistú fostithe agus chur a bhaim Straitéiseach. Agus I gcathair na seisiún eile a bhaid sang, be muid brenn go géir ar chuideacham se ar bhadach níos mine ben an stoilm an be seisiún ar lethang fi cuasaí fostiachta I dro dhearra na srathe se. So tá mai buíochaíb as an méid sin a rintlum, tá is mór chabhar sin. Ó híomh na núthlein eile is dóthaí nó na núthlein cuitianta a bhíon tán. Bíon is dóthaí aspa muoinithe tháinig sé sin a gceist. Bíon búnaigear irisach agus córa seasnabacha sé sin ar chulamhealach, sé sin is minic nach míon foirigneamh ceart ach chomáile sin is minic nach míon córas technoliachta feisnéise ceart ar fáil agus go háirid eagraíochtaí I dús a ré agus iad dús forbartha. Ceachainiontar banistú ar Riaracháin agus ar Íomhá Feidhmeanna, céanna tnúthain atá ag a bobbal seirbhíse atá agaí, na nGael sealabhóirí, sé sin na daoine atá a brath ar na seirbhísí a gur an sibse ar fáilób. Bín Carthanais an ó híomh, ní bháin ó híomh aibrithe deonacha agus fórne agus daoine atá sásta rudí dhéanamh ar chuistíad sa léide, ach bín Carthanais an ó híomh nó Carthanán maidide leis an tuiscint, na tuiscintí is ratha maidide le cuasaí acmhainní déana. As ba saincháilíocht agus baineann sé sin le chuileadh ó GDPR go dtí cuasaí sláinte agus sábhailteachta agus an sin ceann cuitianta cuasaí caibhlinta leasa agus ceachaí le banistú I dhéanamh orb sin. So tá go maith, céird is rialachas an. Is dóthaí seachas cinál san bhín ó bháin tá cúpla rud a gceist leis. Sé sin bíon údaras a gceist cén tódaras atá agaí bóla faoi bhur go d'oibre. Cé as dagan an chócht atá agaí. A bhfuil sé sin bhfuil Dualgas lechaíorí ag Foras Muiníne, a bhfuil focholacht bunithe ag córchuman áitiúil, cé as a bhfuil an faoinse an inse údaráis. Cén íse tagaí, cén mission nó mór chuspóir, cén fábhail se bán, scechaí gura se bisin a bhain. Cén cheannareacht atá se betóirt, ní bháin gon bhabhart ach gon na fostithe, gon na haibrithe, gon phobal seirbhíse, gon Earnáil. Ceachaí a dhéantar cíntiú nó deimhnú go bhfuil an nobair seo go duine, agus cean túrisc nó cean Cuntasachtar ar an nobair ó bhliain go bliain. Cinna nGael sealabhóirí atá agaí, sé sin cinna daoine bhfuil be freastal orb, cean fábhail sé tábhacht ó freastal orb san seachas ar phobal sanspéise eile. Ceacha hoscailte agus ceacha honric agus atá obair bhur go eagraíochtaí. Tá mai cheappa nach bhfuil aon duine sa siomra an seo ar bhhail ó cheappa nach bhfuil siad oscailte agus nach bhfuil siad honric ach dheofa muid amach ar báil
go bhfuil se tábhachtach go litrofí amach céir de spríomh oscailte, céir de spríomh onric agus mucanta agus tú munda chuid graithí. So ó híomh cinál teachtar níos gaiide go míúhar céir des rialachas an nó governance, bhealach sé tá an a sort cinál meascán go phróisis, go chóris agus go chróiricha faoine intar rialú eagraíocht. Okay? Agus bíon cinál teoracha dhéagsúla an faoi cechaí naidhrín se, tá teoracha na gníomhaireachta an, sé sin go bhfuil sort cinál agency i gceist, agus banan se níos mó beidir le cólachtaí agus cuideachtaí san Earnáil phríomhaideach cólachtaí bhanas de cuasaí brabúis, sé sin tá go nGael únéirí nó scarthalabhóirí ar chólacht, agus fostín siad stúrthirí leis an nubarí dhéana hóib ach ag bun an chadribh sin tá tuiscint an go méidir go dtioccha na stúrthirí i dtír ar na húnéirí agus an sin caithfar an chadribh sin a rialú. Tá teoraigh na muirseachta an, sé sin go bhfuil tuiscint ábhraí níos leithne ar chuincheap na húnéireachta agus ar luach gon scarthalabhóir nó luach gon únéire. Sé sin go dtioccha an luach go dtioccha feabhas ar luach, go dtioccha méadú ar luach inimacht ama seachas tíreach san achar ama is gcuide. Agus go dtugtar san áideh go bhfuil níos mó an ná leas na núnéirí hain. Agus an sin tá teoraigh na nGael sealmhaireachta, sé sin go naithnítar go bhfuil go leor cineálacha daoine páirteach sa bhiontar nó a bhhain an tarifa go cineada cínta sa bhiontar nó san eagraíocht atá gá reachtair, agus go gafaí na leasaní éagsúla sin a bhainistú ar bhealach atá éifeachtach agus tréhearcach agus Cuntasacht. Agus ó híomh level feidhme sin cechaí intar se íana go practicú. Tardaigh sé ag 3 level, sé sin an ard level, an tard level, sé sin ag level rialála, sé sin ceart go leor tá iireachtas éireann aing, tá achtaní aing agus an sin tá reachtaíocht aing agus an sin tá rialálaithe nó údarrás rialála i dhéanann cínte nó i dhéanann muirsú ar obair na eagraíochtaí a bhfuil siad a clí leis sin slí. Tá levéil cóirleachán, sé sin levéil a lárbáide, levéil a bhfuil sibse go láidir i gobar an, sé sin tá cóid iompar ar fáil, sé sin tróir generalta faoi cechaí le eagraíochtaí a reachtail. Agus sin dúthán siarí a bhíonn rih eagraíochtaí neamhbhrabúsach na cechaí leis na cóid iompar sin a aistriú isteach ina bolasaithe eagraíochtúla ar a talla. Agus an sin, ha rud a beheile, tá iompar pásanta i gceist, sé sin is daoine muid. Brahan chuilethórt ar a go an iomprín muid hain, ar an unricchas pásanta tá an hain, ar na luchaní agus ar na Eiticí atá aing agus muid amón aibre agus muid a gaibrú le chéile. So, mar I dtírim, is arcur síos ar rialachas I dtírim mí próisis, córis agus tráiricha faoin an intar rialú ar eagraíocht seachas cinál aon sanmhíniú a bháin. Tá sé bunaithe ar principal agus céas go na principal. Reachtaíocht, sé sin achtaní ritar sa dáil agus sa seanad, reachtaíocht chroa agus reachtaíocht wog. So legan achtaní nó an reachtaíocht dúlgas amach tá siad an sunrach, tá siad an go réidir slí is féidir go isteach ar an irstatutebook.ie nó ar achtaní.ie agus ní slíthe I léamh agus an reachtaíocht I cheadú sipéin. Agus an sin tá rud an a dúchtar reachtaíocht tháineasteach ar sé sin rialacháin a eisians airí maidide a hábhar atá faoin a rémas feidhme féin. Tá freisin go reachtaíocht wog, sé sin níon bunús reachtú leis, ní rithú a niireachtas éireann iad, ach imríonn siad tunnachar an mhór ar cechaí numprion eagraíochtaí tain, agus cechaí numprion daoine í tain. Tugtar cuéisáid reachtaíocht éir, agus seirtá gceist lei sin gon chuid is mó na cóid, cód agus níos mó na cód amháin, cóid ná dachleachtais. Agus rint sampla go Cóid Rialachais atá ar fáil mar thróid. Agus banan siad seo an chuid is mó le mór eagraíochtaí, le cuideachtaí príomhaideach, cuideachtaí tráchtála, cólachtaí stáit, gníomhaireachtaí stáit, agus tá is dóthaí an tradiisiún is mó a bhíonn muide inéireann na tarint as ná tradiisiún Anglo-Americánach, sé sin breaníonn muid ar na cuasaní béaldaris, sa réachtaontaí agus tá Cóid Rialachais chorparáidí na réachtaontaithe a richiú 2040 nó a feidtíomh 2040.
Agus an sin ó híh stochhhailirtá na héireann nó an stochhhailirtáine im Leaschleachtais tá iarchéime rialachas corparáide na héireann hábhíle sa cúigteag. Nó is mór a gceist cuasa rialachas corparáide Hall America agus cloiste go minic caint ar Sax nó tAcht Sarbans Axley tu go bhaisteach a richiú hábhíle sa dó. Agus an sin tá tuile is dóthaí tá tuile tróireach ar fáil níos goide go bhhaile tá cóid cleachtais an chun cólachtaí stáití rialú agus tá an legan is deireanna ó sin banan sé sin blion hábhíle agus is séideag. So níl an sin ach simplaí gon sort ábhar gon reachtaíocht bhuagatá ar fáil atá mar thróir going maidide de eagraíochtaí neamhbhrabúsach a reachtáil mar is ceart. Sin bon principal a bhainans le cóid. Ná, déanann tú cólíne leis a góid nó leis na cóid nó míonn tú cén fána go tú clí leis. Sé sin tá legan sa méarla comply or explain. So legan na cóid se má tróir, aistrítar an tróir isteach na Forasaí eagraíochtúil agus an sin mínítar sa túris gan bliantúil ag deireanna blianana sé sin go bhfuiltear a cólíne agus go bhfuiltear géiliúil gon chóid agus animníonn tú an cóid ach mar a bhfuil i gás forrálachaí áirit abrinn tú sibhéad na forrálachaí nachhfuil muid géiliúil chóib agus sibhéad an fá. Ceart go leor. So comply and explain. So ó híomh cuasaí rialala agus cuasaí údarás tá tá rite reachtaíocht an Iarctas éireann, tá an rion fintar trádal agus fostaíochta an agus fuhab sin, tá nifig stúrthra or aimú chorparáideach agus tá nifig chlárú chuideachtaí agus luhfuil sin na meas chuide gona dúbhlein a bhíonsáin ó híomh a bheith cuineáil suas le cuasaí pápéirechas. Tá 8 na chuideachtaí an. Hábhíle is a ceardaigh an tAcht chuideachtaí deireanach a richiú agus is 8 mór mílteacha. Agus an sin tá roinnt Cóid Rialachais láirmid ar bin sin ar báil a bhhainans go sonrach leis an Earnáil tráchtála agus le cólachtaí móra agus le cólachtaí príomhaideacha. Rithú an tAcht Carthanais sa mblion hábhíle agus san ní agus bunaíomh an rialalaí Carthanais gá bhhair sin hábhíle sa ceardaigh agus bunithe ar chuidhha éibre i rinneú san Earnáileúnach ribhise agus obair an rialalaí Carthanais tá Cóid Rialachais go Carthanais fáilsíthe ó dheire na bliana hábhíle agus a hochtaigh. Agus ar bhealach áthrainn sé sin tá sé seo hééis áthú anmhór a chuir ar an Earnáil Neamhbhrabúsach sa tíirse na rions blianta agus tá mór an chuile eagraíocht Neamhbhrabúsach ggéire a bheith géiliúil a niad agus is béidir níiad agus is féidir ó leis na forrálachaí agus na trórachaí atá sa góid se. So tá sé one principle sa góid agus sé de dhéanasme ná nar atá míró me chuid na Bunphrionsabail agus nó Máirín go beidir seang beidir déile le ceisteanna fi cheann déanú méid cearthúide agus tá míad a fáitirú go ar slido chláir slido agus na ceisteanna a chlárú tá códasán faoine bhétaí ceisteanna a chur ceart go leor so be míad a fáilte rúmpúin sin. So ó híomh an chóid rialachais go Carthanais tá sé Fronsbrile gceist agus leachtar amach freisin céiminí túriscóireachta nó cechaí ar a bhéidir le eagraíochtaí a bheith géiliúil go na principal se. An buntáiste bhhainans sin cóid se leis a góid se seachas cóid eile ná tá na míniche bra siléir agus tá cuinsmha cápaisí takeíochta ar fáil agus caithe me ardmhula thuirt gon rialalaí Carthanais sé sin tá na cápaisí takeíochta sin ar fáil in Gaeilge chuma céanna. So na sé principal Cospar Carthanúil a chuidirrá an dára ceann iompar sé sin go bhfuil iompar eagraíochtúil an le honrachas go ndéantar daoine isteúr i gceart go ndéantar rialú a aimú mar is ceart go ndéantar obair go héifeachtach agus an sin go bhfuil Cuntasacht agus tréarcacht a gceist. Nis ceirtá gceist lob se in éiríide. Well go réidir lí catha na daoine atá as cín nó in isteúrthirí nó iontaoibhithe ar Carthanais nó ar eagraíocht Neamhbhrabúsach i cín tú go gcuireann an eagraíocht fébhicinn cospóir Carthanúil atá acu agus an cospóir sin na bháin chun cín agus go bhfuil se chun leas an Pobail. Agus go honúil banan na cospóirí leis an mochtanacht
nó le crotan achnamich a choscnú wélo, idachas nó ilúnta chorarái, creide a chur an cín, nó ein chospór eile a hains chun tarifa, chun phobal, agus sin an áit is mú a bhfuil is dóhí muide fad cinál I gobaid in Earnáil le teanga. Ó héh omper, cuasaí ompid, ní mór go untaobh Carthanais nó stúrthaí nó bail go chuistí stúrtha a bheith neas blách, agus gon gníomhó lena leas persanta hain nó a leas daoine éonar nó cólachtaí eile a chur chun cín seachas leas na heagraíochta. Agus ó híh dachleachtais agus ó híh ceachaí dúchtar sin chun cín, labhraíonn muid lochaní peibrí na heagraíochta, sé sin céirdéad na lochaní atá aitheanta ag stúrthaí na heagraíochta sin mar lochaní tábhachtacha chun an obair a chur igrú, agus go hundúil bíon lochaní cinál réasúnta cuitianta ánar nó oscailteacht agus tréarcacht agus freagrólacht sé sin gúiltar I ggéire freistad bhíonta an Pobail, gúiltar I ggéire a bheith ina obair chógáir an tála agus is féidir agus freistad fébí cén spruch nó cén cuspóir atá ag an eagraíocht. Ó híh cuasaí iompaid agus ionricis is undúil go mbíonn policy láidir agus córas banistíthe caiblintí leasa agus díalseachta an. Agus tá sé sin ríist fíorthábhachtach. Cód iompaid gon bhabhairt agus go fostíthe cuidíonn sé sin freisin le lochaní agus le honricus a chur chun cín san eagraíocht Neamhbhrabúsach. Agus ríist is féidir sumpla go nábhar se a áil ar líne ach tá sé tábhachtach go dtí cén fá a bhfuil le héadá. Cuid tábhachtach go eagraíochta bit ná daoine, agus tá dólgas le ar bhabhairt agus ar chuistí stúrtha a bheith mar onse cheannaireachta. Luthú oibrithe dúnacha ar bábeg, luthú fostíthe, agus an sin bíon daoine an a hagann isteach mar chunrathirí nó mar gnólachtaí seachtracha agus a chuidtín le obair na heagraíochta chur an cín, agus tá bhabhairt freigrach ó híomh na ceannaireachta thiúrfa go na daoine se. So ní mhór gon bhabhairt go fébicin coiste stúrtha nó fébicin bhabhairt a bheith san ardil ar an dulgas cuaireamanta orb mar ostóir. Go mac cultúr measa an, sé sin go gafií mar as ceart le daoine, le dínis agus le meas agus go mac oirim an go éagsúlacht. Go mac ard ar chleinte agus hábhailteacht, antábhachtach, agus an sin na freagrachtaí dlíthúla eile a bhíonn sa gceist mar ostóir. Tá sé sin tábhachtach, tá sé meon agus be muidir fille ar sin I gceann go na seisiún a machchan se. An ceathrú principal, sé sin rialú a aimú, go gcíntófaí go bhfuil an eagraíocht géiliúil, go na ceanglis, dlí agus rialála agus go na doiciméad rialaithe nó go fébicin bunreacht atá ag an eagraíocht. Tá sé tábhachtach méad go bhfuil an eagraíocht Neamhbhrabúsach go mór I dtilimi nó a díomh Muiníne an rialálaí nó na rialálaithe, mar go minic bíon déad le níos mó na rialálaí amháin ag eagraíochtaí Neamhbhrabúsacha. Béidir go háirid agus se bedéad le mátá daoine óga nó gceist béidir go me fí léile tusla a nuas fébicin rialálaí atá ar an áileal atá a go héin. Foras Muiníne, sé sin go minic bíon conéalachaí ag na foras Muiníne ag ranna réaltais ag gníomhaireachtaí stáit. Bíon is dóthaí tnútháin ag tarbhíthe, sé sin na daoine a hagans a bhíon brabachachab nó a bhíon bunthaisteachab ar heirmhís na séirmhíse gurtar ar fáil. Sé sin bíon siad san is dóthaí isúil go mbeidh an eagraíocht géiliúil agus a cólíne in slí. Agus an sin an pobal mór trí chéile, má tá tú loníthe I gceantar mar atá sib, agus má tá aithne ar go háitiúil, tá sé tábhachtach go dtí gur eagraíocht deárite atá an agus go gohíonn sé sin ranfortiocht agus go bhfuil fáilte ribh bobbal ólas a chur imachtaí na heagraíochta sin, I ríist thar a bheith tábhachtach ó híomh cuasaí Muiníne. Tá an bhabhairt freigrach as cistí, sócmhainní agus muoin na heagraíochta, as riscí a aithint agus a bhainisteú. So sin iad is dóthaí na tréthe a bhainins le
cínta dhéana go bhfuil rialú ga dhéana imeachtaí an chomhlachta. Agus béidir go minic nach dictar dusach cén tábhacht bhanas lei sin ach is se bheith náte míon eacrochtaí móra nar a haon bhd a cínta mú. So má Richter scéal má hagan drugscéal chun cín tosítar a fíorthú ceisteannaí fí cuasaí rialachas céige a rointeolalas cén uair céad a rinne siad cén fá nach raibh sé siúdanta cén fá nach raibh sé siúdanta agus sin bord agus na cóltaí bord nó na stúrthirí nó na huntaí bhíthe is arab sin alliance an raigracht ó híomh rialú a aimú. So sin é ceathrú principle. Aber éifeachta chéana agus is dóthaí ceachaí dhéanaan tú se a bheas agus a his agus is dói meastachan cóiríana éir. So rins gonna is dóthaí na ceisteannaí cuitianta bhanas lei sin a míon cruníthe rialta ag bord na heagraíochta. Sé sin a dagan sib le chéile go rialta, sé sin faoi cheann gach dar mí, gach mí, seachas béidir faoi gósam líon. A míon tafad a chuí ga dhéana chintóireacht a bhabhart, sé sin a míon miontuairiscí an dhéana, agus a bhfuil na miontuairiscí sin crín, agus a bhfuil sunraí iontab maidide leis an gcinne atá ghlacaí agus céirtá freigrach as an cinne sin a chur a bhain. Más cólta bhabhart nó chuistethú a bhfuil tAcht agat na cápéisí fada tá testáil le de jab a dhéine mar bháil cuisteanú mar stúrthúr, agus a bhfuil feisnéis airigeidir ar fáilit go trothúr. Sé sin ceist mhá a bhín sáin ceiste chur ag chuile chruniú bhabhart, cé méid airigid tirim atá ar fáil go eagraíocht. Agus mar bhfuil an eagraíocht an cheisian a ragart. Tá cótha mór ceistin sin go na cóltaí bhabhart, cén obair atá ar bun acapsan ó híomh deimhníí de go bhfuil banistú chuig a dhéine ar thócúnaí na heagraíochta. Má go leor bíonn obair ar bun ag eagraíochtaí agus bíonn an obair sin mionanamantí ach bíonn obair ar bun ag an mbord hain agus bíonn siad a lé rudéile chéile ag cruníthe bhabhart. Agus cecho héfachtach agus a bhíonn san plé sin. Mín na crunnechaí a go bhhad, mín siad tarafach an intar cinithe nó a bechaí go blétar na seanradí ceanna agus go mí na túramí ceann ceanna tuchan cín ó na daoine ceann ceanna. A bhfuil dá bheascán scidaní taithí agus córa ag na stúrthirí atá thimpeall a bhabhart. Réist, tuigeann sibse ar fad cecho deacair agus atá sé daoine a bheala le go ar bhabhart. Agus tá mar chéin bhabhar ag go leor daoine thol má haint siad ar bhabhart cén obair atá gceist bheith sé níos deacra fós beidir daoine áil ar bhabhart. Ach san am ceanna agus daoine thimpeall a bhabhartad a bíad na daoine ceartaíad a bhfuil an taithí cheart acu a bhfuil scéal agus spéis agus stílseacht acu go nábhar. Nuair a thugann sib daoine nó ar bhabhart nó ar chuiste stúrtha nó nuair a thugann sib post go chuine nó nuair a thugann sib éibriché dónacha isteach ar scéimení go bar gcuid. In dhéantar indochtú orthab ar nósanní imeachta na heagraíochta. I dtigann siad cén fá a bhfuil post acu. I dtigann siad cén fá a bhfuil an eagraíocht dáin, I dtigann siad cén fá agus cén plán atá an go na blianta beaga amach roing. Agus an sin ceisteile hagans chun cín go minic, ná a bhfuil teorann seirbhíse ag báil gon bhabhart. Sé sin a bhfuil daoine ar an mbord atá an is na ceanta caribracha mas maiad moltar nachmach daondaine ar bhabhart ar hada níos mó na 9 mbliana inis. Tá sort cothraméocht le baint amach idir taithí, seirbhís agus stílseacht agus an sin an riachtanas sa bhhainns le scéalaní agus tuairimí nó agus annóchaníana ar bháilreacht bhabhart. Agus ar nó nuair a bhreaní mu timpeall ar an mbord a bhfuil mu déir a bhfuil an bhabhart sin ionadaoch ar a bobbal bhfuil mu de freistal léir, sé sin a bhfuil daoine óga, daoine le seantaithí, a bhfuil daoine le dearcaí éagsúla ar a síl timpeall. Tá na ceisteanna seo ar fad na ceisteanna a bhhainns leis an bobbal sí chéile baineann siad leis an ggódhéana a bhhainns le bhabhart chomá ceanna. Cuntasacht agus Riaracháin an séú principe atá sa ggód Carthanais. Agus a ríist beidir gur bhar ceisteanna a chur seachas is beidir gur cúna iad na ceisteanna seo le tuiscinnta áil ar céir is cuntasacht agus Riaracháin na ríide an. Sé sin i dictar cé ar a bhfuil se be freistal. I dictar cé orthab a bhfuil tunnach ar agaí.
Cean chu I dictar gon phobal seirbhís atagaí go bhfuil banistú éifeachtacha dhéine ar an eagraíocht. Ceach chu a gurtar sin inniu. Ceach chu a bhreagraítar fisrithe nó ceisteanna, agus deirtar ceisteanna nó fisrithe hiocht ón Pobail, deirtar ceisteanna nó fisrithe hiocht ó Holtaí Bauert, deirtar ceisteanna nó fisrithe hiocht ón na Meáin. Ceach chu a nnéalagtar lob sin. Cén córas atá an maidir a gcuráin a phróiseáil agus freagraíocht arab. Cé labhraíonn thar ceanna heagraíochta leis na Meáin. Agus an sin a míon ólas chum le dáta le fáil ar híomh idirlín na heagraíochta faoi cétar a mabhart, faoi na sunraí teaghála le teaghála dhéine le rónaíon bhabhart nó leis a gcathaoirleach nó leis a bhfeidhmeannas brathair an eagraíocht, a bhfuil tAcht ar thuairisceáin ratha airgeadais sé sin an tuairisceáin airgeadais deireannach atá chuir isteach ag an CRO nó ag an rialachas Carthanais. Sé sin ní gá Cuntasacht nó Cuntasratha a bheith go áilsiú, ach mar a bhfuil tAcht go héasca ar an tuairisceáin ratha airgeadais ón líonse caite abair ar híomh idirlín na heagraíochta is dó hí an chéad ceisteach ar chi ná cén fánach bhfuil. Okay? So sin chuide go na tréthe a bhhainns le bheith Cuntasacht agus tréarcach go háirid agus an tá Carthanais tuchaí isteach go háirid agus an cóid nó Carthanais seo a bheith ar a bhód ó dheire 2018. So, díreach is dóthaí le cinál achimre a dhéine ar cuasaí teoirice mas mallet a bhhainns le ról stádas agus feidhmeanna báir de bit. Sean báir atá freagrach as cinithe, as cíntóireacht. Sean báir atá freagrach as stratéis gon eagraíochta le an amach. Sean báir atá freagrach as a bheith Cuntasacht, as tuairisce chóirt ar obair na heagraíochta. Siad na stúrthirí nó na hontaíbithe a bhíonn a mún na cíntóireachta, a mún na gcinithe. Bíonn an feidhmeannas sin iad na fostaithe, má tá fostaithe ag an eagraíocht. Bíonn an feidhmeannas, bíonn siad san a mún polasaithe agus stratéis an bhabhart, feidhmeanna nó an obair a dhéine ar a talla. Agus an sin crochtas a chinsin ar fad bíonn rialachas nó údarás rialachas a dhéanann muirsú ar an Earnáil agus a bhíonn a fechaint ar cheisteanna a bhhainns le cuasaí cóilíne agus géideolacht. So compliance gon chuid is mó atá gceistin sin. So sin stoi legan gurtaí agus legan beidir cinál rudín be crochta beidir go Riaracháin rialachas ach tá súlam gur cuidiú go cinála cínte ó híomh na Bunphrionsabail mas mailib. So, nílas agam a bhfuil éon cheisteanna takeí isteach ar slido, just brana man se mar a bhfuil tóid muid ceisteanna beidir fríd an read chat ach no, ní éon ceisteanna ficrim nach bhfuil éon ceisteanna takeí isteach an sin. Ach má tá ceisteanna agaí ná ag go tráseo beidir okay, harba anfátin sin again. Tá sé gur magad. Now, ó híomh ceisteanna practicúla, beidir go míle fáitirú bí a chuir isteach sa chat, nó iad a chuir isteach a slido, ní miste dom, nó mas míle be fá beidir ceathrú bhuide ceisteanna ó bhéal a chur pléad mid lei sin. Le a géorí, ní miste dom. Check me an slide o'r eist. Okay, gur míle magaí. Ein cheist takeísteach ar chat níl go fóil. Okay. Okay, mar a bud ceisteanna tá sé sin tá ní miste dom.
Cunne mé orm agus sé dhéananas muid ná breanmuid níos mine an dára deile a bhí le clúdachain sa Seisiún sé sin Ceannaireacht Straitéiseach agus Cuntasacht Eiticí agus Dualgas Muiníne céirtá gceistlop sin. Okay? So, go practicúil séirtá gceistlop sin ná Clár Oiliúna an bhord. So siad na gná rólanna, mar a bhí mé míún sin ar bád, siad na gná rólanna a bhíon ag bord a bé nó cuistí stúrtha bé ná an rólas tábhachtaí ar fad na cuasaí Ceannaireachta Eiticí agus cultúr. Sé sin legan bord nó cuist an réalaithe amach cén sort eagraíocht seo. Ceachaí ngean muid rudaí hartan seo, cén fáin muid rudaí argaí seo agus se bhéad na niche tá cinál Seisiún nó bhhainns linge agus linghéin amháin. Cearcha leor. So brenin siad amach nó bechearcha go bhhar má a bheith is smaoine bhar Ceannaireacht a gahanama, Ceannaireacht eagraíochtúr ach Ceannaireacht Earnáil agus Ceannaireacht Pobail chomá ceanna. Tá an bhhar freisin i d dearmaí rialachas freigrach as muirsú inmheannach agus as prósis dhearbhíthe. So céir de spríide sin, muirsú inmheannach sé sin má chuiníonn sib chugás má bhíon airigid ga chruinniú. nó go bhhailú agaí. Ceachaí niontar cínte go doctor isteach go niontar lóistal ar an airigid ar fad. A bhíon bert sa pléide sin obair sin na gcónaí, cé aige a bhfuil tAcht ar an eolas faoi lóistalachaí, cé tá ná a bhfuil tAcht go electrónach go muirisceil ar chuntas buinc na heagraíochta, cé tá freigrach sin, cén dearbhú atá an go bhfuil airigid sa gúntas ag deir na mísa nar a bhíonn scruniú báirdáin agus túris go thuirt ag a gruniú báirt. Ceachaí niontar éis sin na dhearbhú gurtar cóid gon ráitas buincis deireanna ar fáil céad a tharlaí. So tá báirt freigrach is cisteannaí mar sin na lábhseil agus policy a legan amachchan ide. Cearcha leor. Feidhmeocht eagraíochtú agus lócháil ar aimíocht. So, chuideás má hagan cuiste le chéile agus má chuirann siad trí spruc chun cín. Agus bhí cheann bliana, níl irid agus ceann amháin chun na sprucaní sin chuire i grí go fóil. Ceachaí nionn se léirmheas ar dul chun cín na haibre. Beidir gúil cúiseaní maithán faoin ar banú amach na sprucaní sin, ach ceachaí bhfuil is agaí nach orí héin atá an locht agus an Milán, agus go gaiir sib héin cinál slacht go cheanna cinnta chur orí héin. So, tá léirmheas feidhmeochta nó lócháil ar aimíocht tharbh tábhachtach. So, mar rachtar an sib scéim ar hí bheile, ar bhealachan fracticúil, má chur an sib scéim ar fáil gon phobal. Cean léirmheas í intar ar a scéim sin. Ceachaí mairinn se bólas faoi, ceachaí bhfuil is agaí gur aibre an scéim. Cearcha leor. So, rís tacan sé seo i gceist le cuasaí meastóireachta agus cuasaí lóchála ar aimíocht. Éfachtúlacht bhabhairt agus meastóireacht réalta, so héis aber má bhíonn 8 nó 9 gin go chruinne chuí bhabhairtáin in imimecht bliana. Is leor sin le fios bheith hagaí ceachaí réitinsib le chéile. So ceachaí a gurinn sib ceist ar na bail gon bhabhairt óhfuil an obair atá bun ag leibhéil bhabhairt tarifach. Mín sása agat ar na crunithe, sé sin a bhain tú ólas an ám, a bhfuil deis phléad, sé sin a bhfuil tú ná túramí léirú, a bhfuil tú ar fochaiste a bhfuil spéis agatán má tá níos mó na fochaiste a bháin ag a gcuiste stúrtha, agus ceachaí ó bhhaitear túramí an bhabhairt faoi obair a bhabhairt. Cearcha leor. So ar a laid óra naine bliana, bí cheart go mbeadh próiseas scrúdaithe an go hinmheannach maidide le héfachtúlacht bhabhairt. Inis táirlíonn sé námantaí, tuigeann muid ar fad, in eagraíochtaí go háirid san Earnáil NPO, go mbíonn ainis atá chun cín a measúr thoirí bhabhairt, agus go mbíonn sé dachar scaitií, mai ad gur obairiúnach atá gceist, gon chuid is mó, ní chun nífin géad go na cásannaí, is obairiúnach atá an, agus bíonn túramí an láidir ag daoine, mai ad gur obairiúnachaí agus go bhfuil an chuide acab san obair tar bun acab. Ach tá asaontas san an obair eagraíochtúr a churú wa. So, scaitií, má tá éfachtúlacht bhabhairt ga meas, is féidir breithniúir seachtrach a chuirteisteach. Agus níanaan an breithniúir seachtrach ach theacht ag cruniú nó hó nó trí. Agus thuirt faoin deara, cinna humprechtaí atá ga léirú hó nó tí, agus an sin chuirinn sé nó sí túris cin fáil gon bhabhairt rá, well, se tá asaontas agus tá ainas ach tugam na ddithe seo faoin deara, agus beabhar dámach
policy le an le déile le cechu le lásealtar caiblinte meas na ggótaí babhairt agus chuidirte sin le stóthaí le chuidig an tanna sa bhfuilú agus le obair stúra na heagraíochta a thuirt chun cín. So tá meicníochtaí éagsúla an le héfachtúlacht bhabhairt a bheas agus le meastóireachtaí dhéine ach stóthaí a bra ar a gás agus a bra ar cechuí míon cuasaí. Tá an babhairt freagrach freisin as fís mission agus lóchaní na heagraíochta ní bhhain aontóirb ach iad legan amach agus iad a chur chun cín agus a thuirt le tuiscint go cholaganna a dagan i danghail lob an sin danghail is an eagraíocht agus an eagraíocht sin a munach chuid d'oibre. Sé sin mar a dictar cén fáil an eagraíocht an cén bhathán iad. Antáhacht go hí cuasaí indachtaí ar freisin nar a thugtar stúrthaí nuaisteach nar a thugtar fostaithe nuaisteach nar a thugtar aibrithe dónacha nuaisteach go dictar cén obair atá go duine ag an eagraíocht agus tuige. Feidh meile babhairt ná banistú risca. So ceann go na riscí is mó atá take chun cín le bliana nuas nó le 8 mí nuas go mórmór agus tháinig an feidhmeannach na seirbhí sé sláinte é sin go láidir le dín Covid ná cuasaí cibearchlandála. So risca an mhór é sin, sé sin a chuí an aibrín muid ar fad, tá muid tíomh leis an Idirlín, tá muid tíomh le córas teicneolaíochta feisnéise, tá eagraíochta bith chuiníonn muid mentúriscí, chuiníonn muid stóthaí ólas leochalach agus ólas gaileúnach, chuiníonn muid a ggóid electrónach iad. So ceann bainistú a dhéanaan muid ní bhhain ar na sunraí achar cuasaí cibearchlandála. Cearcadúr. So sé tá gceist le próses banistíthe risca agus be muid caiintear se ar bhealach níos mine i gceann go na seisiún eile ná na riscaí a aineachtáil, na riscaí a chlárú, na riscaí a scóráil agus an sin beartais legan amach theochas in lec leis na príomh risci. Cearcadúr. So go honúil bí muid a caiintear na cheirití ó híomh risci. Sé sin treat, tolerate, transfer nó terminate. Agus be muid a caiintear sé ríisteach, ní an teach sumpla an sort a bhíonn sa gceistú híomh cuasaí risca. Sé sin dentar risca a bhfuilú nó bhainistú nó deireach ar lob sé sin tá an iomar go risca baint le bheith pléid leis an gcineál seo scéime nó leis an gcineál seo gníomhaíochta mar teantanach mé muoinehar fáil go feidhsréiteach faoi agus tá bhrééis sin agus tá réir sin éireann muid as. Cearcadúr. So caithe chuile bhabhairt an sin cinenne í dhéana faoi céadaad na risci is mó atá go de brethorpsan agus ceap chearcópsan íana le hiocht rúmpú an nirad agus a béidir lob. Ó híomh cuasaí airgeadais a dhéantar cén sort level inniuachta a dhéantar ar an eagraíocht. A brathir ceachó casta nó ceachó a brathir na sucraí atá ag an eagraíocht caithe córas inniuachta airgeadais atá i ggóréid le sort inniúlacht na heagraíochta hain a bheith gist. So ní éon bha a bheith chur fis ar KPMG mar a bhfuil gist de Eagraíocht Neamhbhrabúsach ach tAchtisteach réasúnta beg agus babhar stúrthirí nach dagan le chéile beidir ach bhí ggónain na bliana más ciste beg carannach de thu. Ach má tá tú a fáil níos mó ná méadáire deirigid ó ionsaí stáit agus príomháideach má tá daoine fostaí agat tá Dualgas ort mar eagraíocht an sin córas inniuachta atá trealúsach agus atá láidir úsáid legadúir fí dearbhú ní bháin gon bhabhairt go bhfuil an tairigid go chatha geart, ní bháin go bhaoinithirí go bhfuil an tairigid go chatha geart ach chun phobal trí chéile gur eagraíocht sib ar a bhéidir an Muiníne choirínte. Cearcadúr. So sin bainite sin le cuasaí inniuachta. So mar a lómen sin cuasaí físe mission agus lóchaní agus sé a bhíonn sa gceist le fís ná eisling nó mínaim nó an tora a thamhlaíonn an eagraíocht ar athrú fadtréiseach atá sé gira a chur agrí. Agus is minic a thugtar bítheag ar sin agus sé an fainis go bhfic me cid a spríad sé ríist óise. Sé a spríad sé ríist ná big, hairy, audacious goal. Cearcadúr. So eisling cén tarú mór atá sé gira a chur a bhain. Sé an mission ná nó an mór chuspóir purpose a thugtar ar go minic céir de dhéantar chun an ís a bhaint amach. Agus go minic bín an mission nó an chuspóir bín se ráite ar Rialachán siimplí. nó lochannaí ceachaí naibre an grúpa le chéile chun
an mission chun an ís a chud agree. Agus tá sé fír hábhachtach san Earnáil NPO gomach lochannaí láidir ag chuile eagraíocht. Sé sin go dtigfií tá muid an seo le obair watha dhéanana, le obair ar leas chun neasa fóbal dhéanana, agus aibrúmuid ar a gcuise maialt gúnmuid a gaibrú ar san neasa fóbal. So nar thuchrítar na ceistení móra sin, an fís, an mission, nó an mórchospóir agus na lochannaí, is féidir tabhairt faoi phleanáil stratéiseach atá sin. Agus éiríonn daoine cinál ní mailup nar chluiseann siad fochlar nó rialachas corporáideach agus phleanáil stratéiseach. Go minic baintear siarastab éiríonn siad nach chuid an teolas nó an saineolalas acu chud an obair seo dhéanana ach ná riad píre. Ní gáid a bheith a Cuntasacht, ní gáid a bheith i de atornaí nó de óchuid le bheith pléile cuasaí rialachas corporáideach. Caithe tú cuine leis na principal, agus a bheith céilí, agus a bheith siosmaideach, agus a bheith onric, agus mucanta, agus teora sé sin cuidhag an bailachú. Ó híh stratéis, sé tá gceist na stratéis ar an levéile siimplí ná plán soiléir sochicí. A legan sa má cechaí an manfar amach an mórchospóir atá an eagraíocht. In imimecht tréimhse ama agus go réir an airgid atá ar fáil. Nó mar a deireadh seanachil foint go réir na mine. Agus má tá túnáine sin a chur síos ar chápéis sin é do stratéis agus do phlean. So go practicúil, tá na rudaí seo i gceist in éon phlean stratéiseach má. Sé sin mórchospóirí, na gníomhartha nó an chlár gníomh nó na réimsí gníomh atá teastáil leis na mórchospóirí a chuir a bhaim, na hacuine tar fáil, acuine déana, acuine airgeadais, agus an sin faoi ceanúir a chudfar na mórchospóirí nó na gníomhartha i grí. Agus tugtar éis sin ar fad le chéile a bhlean stratéiseach, agus níann sin a cápéis ina dárnaítar na rudaí sin ar fad le chéile. So go minic siad a ecas tú ná cápéis agus Lúirtear sim blianta leis, beidir péir nó trí cin go bblianta in imimecht tréimhse ama anamníthe, mar eagraíochtaí móra beidir go dagann siad amach am scála 5 bliana ach tuigeann muid ar fad go háirid agus cuasaí eachnaíocht ag athru chu scipaí sin áthraíonn mórchospóirí go réir mar a áthraíonn cuasaí eachnaíochta. So go minic bíonn tréimhse gháinú tí bliana an agus an sin siad a bhíonn an ó bhliain go blian ná an plán oibracháin, sé sin an operational plan. So ar bhealach tá an plán stratéiseach agus an plán oibracháin tá siad féidir isteach in chéile. Rud eile a bhíonn go minic sa plán stratéiseach agus ar cóid go eagraíochtaí agus go Pobail seirbhíse iad díreach le meabhar a bhaint as céirtar bunna eagraíocht ná slata tuis nó táscarí feidhmeachta. Cidagann siad arab metrics nó performance indicators. Agus úsáidtarí seo chun béim a chur ar ard tosaíochtaí, sé sin na cuspóirí is tábhachtaí ar fad. Agus go minic bíonn meascán go háscairí caineochtúla agus cáireochtúla i gceist. So chur a gásan is go bhfuil scéim gáreachta agat nó ag an eagraíocht atá ar bun agat, aber réimse na hóige chur a gás. So céin líon daoine óga a chhlachpáirt ina léidir se go scéim sin sumpla go háscar a caineochtúil agus má tá sé bigéar an méadú a chuir sin ó bhlíon go blion méadú defin géad ó idir hábhíle sa fiche dó go dtí hábhíle sa fiche ceathair. Nó cáileochtúil freisin cén sása a bhhain úsáidirí seirbhíse as scéim ar bith. Agus an sin is féidir is sin a tracha le SurveyMonkey nó rud cinint mar sin agus rá OK, thosamuid amach agus bhí daoine cinál sásta leis, beidir go rá 2 gceist, beidir go rá 3 gceist ach tá muid i gcéire é sin a bhéadú go dtí 4.5 as 5 nó 5 céin. A brathir cén sort scéim agus brathir cén sort oibre atá an. So sin sumpla beg go céir de spríd a táscar a caineochtúil agus táscar a cáileochtúil. So, an tá stratéis. Má tá tú ar bhhabhart nóair chuiste stúrtha agus má tá an Dualgas sorta bheith pléile plán stratéiseach, cean chuma bhíns ar ceannatá chuir a dabhla chéile ar bhealachatá go maith. Go minic siad a bhíns an ná bín crosíos ar an Earnáil, ar na dúchláin agus ar na tnúchain ar na súlaíochtaí a bhíns ag an Pobail seirbhíse. Bín daoine mucanta faoi cén leibhil acuine atá agus a bhaith ar fáilób. Agus tá réir sin céir a bheith siad cechaí a mana siad amach
na cuspóirí na cúntí sin. Sé sin real world scenario. Sé sin bhráling a bheith iontach ar fad ach nílach méadóirid airigid agus muoinithe ar fáilún. Tá bhrí sin duine muid seo agus beidir nach anné agus an mór chuspóir nó an íse nó an eisling nó an big hairy audacious goal ach san am ceanna tá sib a gCoil sa tró sin. So bíonn saoléire i gceist leis sé sin níl sé déhríoch abrinn sib tá muid a gCoil seo a bhaint amach bíonn an cuspóir sin réadúil agus an sin ó híomh an plán a chur de chéile agus seo bheith an áit a bheictear cuidhá Feidhmeanna le planaí móra Straitéiseacha ná scríbann bertnú trúriad ceapann siad go bhfuil tá an obair den takeup caitheann siad cuidhá álaslób ach go minic tá an deacreachtaí nuair a chuirtar an plán a láthair ní bhhain an bhabhairt ach an phobal seirbhíse. Mar ní rá daoine páirteach sa deara agus an sin tá siad cinál tarnaí isteach a rud a cinnta chur a bhaim nach ra aon bhainteach na riide le na chuma. So tá sé tábhachtach go mac próses ranfortaíoch go chinál a cinnta gceist nuair a bhí an Eagraíocht Neamhbhrabúsach go speisialta a legan amach Straitéise. So bín cóirdeach anán, nó bín grúpa fócus an, nó tugtar daoine isteach sa siúmra agus dintar obair grúpa le daoine sa gcuias go bhhaitear amach céirdaí na mór chuspóirí agus na háirtusaíochtaí agus go leictar amach le chéile ar a gcuisinéad. Tarlaíonn rudaí gon chunne chuirigás is bhí ar chuile eagraíocht bheo go lech leis an bandéim agus na cúntí oibreanú. So cúntí gon chunne. Cé iad hain, well, sin an rud fí cúntí gon chunne, ní bhí na saingú go dála siad. Ach níor mhór element chu sin a bheith sa bleanal agus ó híomh cuasaí achaine ach ó híomh na spriocannaí chomá. Ó híomh go mór san Earnáil Leonach, go mór san Earnáil Charannachta. Tá obair mhór ar bun ag go leor Carthanais airige do bhhailú agus i thiomsú ar watheile cúiseaní éagsúla nó spriocannaí éagsúla. So ceann fá dúrach sinntasúir airigid go NPO bháin seachas i chéile. Ceann sé idir lealaithe atá ag an eagraíocht atá go reachtáil agatsa mar stúrthar babhairt nó mar chomhta coiste nó go dtíreach mar ostaí. Okay? So in éis tainte sin siar go dtí cuasaí físe agus mission. Amantaí aithnítar go bhféadfadh an eagraíocht go bhfuil rabha as cuine eagraíochta. Sé sin go bhféadfadh an eagraíocht A, B nó C a dhéanamh ach mai altar cúntí tá muid a gCoil bóthar C a ghlacha oring hain. Amantaí bíonn sé sin de fáil sa bhean Straitéiseach agus go minic agus go háirit san Earnáil NPO léirítar dígris nó tomantas gon chúise tá gceist nó gon sansbroch eagraíochtú atá ag an NPO hain. Céis cíhann Straitéis bhí mar caiinteann sin ar na dúchlein amháin leis. Sin breanann an reagracht leis an mabhairt. Now, féilte babhairt cinenne dhéine cearcanóir iarthamuid ar óchuiste nó ar grúpa oibre nó ar na fostaithe legan nó dréacht lua a chur a dabhla chéile. A caitheann babhairt aontú leis, caithfar fuomhah dhéine éir. Má hagann cápéis isteach ón grúpa oibre agus mar in dhéanaan an babhairt aber chuide gan na cuspóirí a leasú, mar in dhéanaan an babhairt chuide gan na tnúthain a cheistú maidir a cuasaí achaine agus rudaí mar sin. A chatha ceistú chur tain bhfuil an babhairt a feimú mar is ceart. Cearcadúir. So bíonn sé dechar scaite go mór ar bhabhairt a bhfuil níos mó na cóigear nó séisir. Agus go minic san Earnáil NPO, bíonn babhairt sos le dáirléag agus fiúla chomór na sé an dhéag orb scaiti. Tá sé dechar scaiti ní féidir a cuiste mar sin cápéis i scríb, ach san am ceanna, caithfar breanú ar féidircinn réachta dhéanfar lena chinntiú go bhfuil gach cóilta babhairt ar an eolas bhí ceirtá go bhfuil thulma dhéantar cinenne ghlacha leis nó dúiltú chó. Ceann gael atá idir an chápéis a réitófar agus na nGael sealmhóirí nó na stakeholders. Ceann tunnach ar a takeup ar a gápéis, ceann teacht a takeup é, sé sin a bhacha siad legan go le líon an froises cóirdeachán, ceann aisteacht atá an. So má tá tú a plé le aber cuasaí pleanálatanga a gceantar nó limistéir pleanálatanga ar le. It's ag an chuile foráiste sa limistéir pleanálatanga go bhfuil pleantanga chuir dabhla chéile an cheantar. Go bhfuil réimsí gníomhán,
go mai ábhairniú go dhéanana ar a blant agus sin. So I dictar sin go háitiúil, I ríist an tábhachta go bhfeabhar brenn fechant chuige go mé meabhair ar sin, meabhair an obair sin agus go mé tuiscint ní bhhain a measc chultaí bábhar agus fostaithe in eagraíochta ach a measc go phobal sí chéile. So an sin má de cuasaí feidhmíthe bíon an plán strátéiseach is minic plán 3 bliana a bheitán agus an sin ó bhliain go blian bíon an plán oibreáin an nó an operational plan. Agus níor mhór a bheith smaoinú freisin ó híomh an chuma atá an chuma bhíonn ar strátéis ná cén léthirí atá le cápéis cin cinál sin na stúrthirí cínte na hifigií aber an cairlach an rúnaí an cisteúir tá go má na pártaithe leasmhara, so na Foras Muiníne, so má ansib muoinú díreach aber óí na Gaeltachta díreach mar hampla. Ken bheabhar a bhainfar as an strátéis seo na forbacha chuir me gás. Ken tuiscint a bheith a gceall sealbhór eile, sé sin eagraíochtaí dónacha nó NPOs eile sa gentar feidhmeanna agat agus an Pobail trí chéile. So nílann sin a chuide gan na ceisteannaí a bhhainans le ar strátéis a scríomh. Na crí ceisteannaí a bhhainans díreach le sort achimir dhéana ar fís bhunaithe na eagraíochta a bhfuil cuspóir oscailte fadtréimhseach a gceist nó a bhfuil cuspóir cinnte gearrthéarmachán. Tá roinnt eagraíochtaí ann agus tá rud acu ba dtugann siad sunset clause an. Sé sin bé an eagraíocht sin ann nó go gcuirfar spruc cinnte iarcrí agus an sin dinfar an eagraíocht a scor. Agus ní drochrod é sin. Agus I ríiste éis tá sé sinna tuchtaisteach a bhhaid níos mó san eagraíocht Neamhbhrabúsach chumá ceanna. Sé sin níor bhág amach tnúthán an gomach an eagraíocht Neamhbhrabúsach an go brach. Cean achcuineacht atá ag achcuineacht nó cean inniúlacht atá ag an eagraíocht bóla faoin obair. So le Carthanais bíon na gCoil sealbhóirí, bíon na Muiníne, bíon NPOs atá siú na talún ceanna, faoin sí Muiníne, ceisteannaí rialála, áthraithe nó forbartaí san Earnáil, agus an sin na riscí a bhíonn sa gceist chumá riscí a bhainne sa sin eagraíochtaín, riscí náisiúnta, riscí Earnáileacha. So go minic láréitir chéim a bheith baint le strátéis I dhearra. Sé sin leibhéal na smaointeoireachta, leibhéal agus an sin I chéad eile ná giniantar cinithe nó ráhannaí. In dhé sin giniantar gníomhara chuna cuspóirí agus an chlár gníomh a cheangail le chéile agus an sin cuasaí ama sprucannaí a lua leis agus achmhainní agus an sin ó thaobh cuasaí feidhmíthe an ceathrú céim. Sé sin céir a hálíonn ó bhliain go bliain agus cén léarmheasa íontar sin agus ceachaí a bhaint amach a bhfuil an obair sin cá seachada agus an obair sin gá choragraí. So sin a bhealach gon seanachas fada dhéanach agus beit gon mééis go a bhaid géal fi cuasaí strátéise ach sin iad na céimení is tábhachtaí ó híomh 1, 2, 3 ceathair. An smaointeoireacht, ráhannaí nó cínteoireacht, sé sin cuasaí pleanála an sin tan obair chruthaíoch ar bhealach thart caithfar leisteachar an obair agus an sin feidhmú ó bhliain go bliain agus ceachaí in sib cínte le sin a bhaint amach. Tá mutéis bheith caiintear an mabhairt mar grúpa ach tá sé tábhachta aineachtáil, bhí mar caiint níos tuiscint sin ar rialachas corparáideach agus céir a sprí leis, agus bhí muidir caiint ar phróisis agus ar chórais, sin ní ar phróisis a bháin nó ní ar chóras a bháin ach meascán go phróisis éagsúla faoin iniontar rialú ar eagraíocht. Agus tá sé tábhachta a thuiscint ná nach rud neamhphearsanta é se. Is próisis politiúla. Sé sin is próisis é a bhhain linge mar chuoine, is próisis é a bhhain linge mar chuoine a bhfuil lochannaí agus Eiticí ein. So sampla go luach ná maithas nó fiúntas nó ceartas agus is dói ní léondan is siomra nachmach ar wathe leis na lochannaí sin. A go minic tarnaíonn eagraíochtaí NPO san lochannaí a go péin. So réist a brathair an eagraíocht agus a brathair a legan amach is minic a lóitir cuasaí anraicis, is minic a lóitir cuasaí oscailteachta ach tá sé tábhachtach mar bhabhard a gcónaí a bheith smaoinú ar ceachaí a dtugtar nó dúrfar féin
gona lochnaí. So, cén cultúr eticúil a bhaisán, cén cultúr aibre. Mátá cinál éagsúlacht mhór túramí an mabhar dúbil sibéir, nó a meas gan chuiste, ceach é a ginsinsib go dúr far éisteacht go chulaganna. Agus ceach é dagan sib chinne nó chóréiteach an ísin. So tá na rudi sin fad a brath cuasaí iompar. Agus tá sé dachar go minic a bheith caint nó a bheith a bretheir ceirtas étas nó ceirtas cultúr ceart aibre an. Ach tá sé fíorthábhachtach gomach a leid plé faoi seo I bhór meas céin agus sib a gcearra bheith tíocht chultúr aibre legan amach nó is dóthaí ceach é réitín an báard an chlár aibre go péin agus go eagraíocht agus ceach é gurfra an obair sin Eagraíocht chéile. Sé sin a leagfar amach an obair bhealach atá Cóid agus ranfortíoch nó a bhfuil grúpa begdaoine a legan amach an chlár aibre agus a brú fébe cén chlár aibre atá go péin. So principal in daine caint principal agus go minic éiríonn ceistení anchasta agus an tasaí nar a labhraíonn daine principal, mar go minic sé tá gceistlób ó thaobh na níine hain ná línta dearga nar bhhailób hain cinál a thárthú. Agus tuigeann muid ar fada sin ach nar atá grúpa daine an, bé línta dearga an difriúil ag gatainine. Agus sin an fá go bhfuil tábhacht an mhór a baint le plé oscailte cuasaí lochanna. Sé sin gur féidir lochanna cuitianta a riint a meascan grúpa watha le obair na heagraíochta thuirt chun céim. Agus is cuige sin atá na caidain nó na ráitis nó na cóid, Code of Practice, códaní iompar, nó frámaí tágartha lochannaí is rudí mar sin fáil going. Sé sin an quasi-reachtaíocht se. Sé de dhéanann se ná déanann se cinál mónlú na dá iompríochtaí cheart a bheith hán ag leibhéil báirds, ag leibhéil na gCoistí stúrtha. Agus cuirtar amach an sin iad, agus fáchttar faoi chuoine ar nós muid hain, ar meabhar hain a bhaint eastab, agus ar legan hain I dhéana hóp. Ceart go leor. Agus in ríiste reis mar a luam mé ar ball an sin faoi na cóid agus cuasaí géiliúlachta. Go minic sin cur chuige bhíonnán ná bí a cólína leise nó mína cén fá. So comply or explain. So mar a bhfuil lochannaí agaí mar chuiste nó mar eagraíocht. Mína cén fá nach bhfuil. Agus mína cén fá bacha seo obair wa I dhéana le chéile. Mar háiríide píide go bhéit plé dhéantar aine ceistení seo le chéile sé sára eibros fébe cén grúpa le chéile. Ceart go leor. Now, na principal mhóra is dóthaí sa síl paibli loitir principal an tíarna nólan agus tríocha bliain ó chin, breis agus tríocha bliain ó chin, hí riont conspóidí hall a Parliament Westminster agus maialtar iompar na bheisirí Parlamente agus rinne an tíarna nólan, rinne se túrascail bhrá, agus tháinig sé nós le seacaín go principal mhóra a bhhainne leis an síl paibli. Agus is principal watha iad. Sé sin neamhlelas, onrachas, aibíochtúlacht, freagracht nó Cuntasacht, oscailteacht, mucantacht agus ceannaireacht. Agus is principal iad seo cheart a bheith a dairnta go péin ag chuile bheabhard beo. Ach níos tábhachtaí fós ag chuile stúrthúir beo, nó chuile bháil cuiste beo. Sé sin nuair atá tú ag an mbord agus tú plé ceistení a bhhainn le leas na heagraíochta, Caithe tú a bheith watha leis an eagraíocht, níor watha le tain, caithe tú a bheith mucanta, caithe tú a bheith aibíochtúil, sé sin beidir go bhfuil tuairimí láidre agat faoi ábhar, a caithe tú a bheith fuorchúis agus aibíochtúil agus neodrach agus seasa séir agus rá ceart go leor. Tá tuairimí láidre agamsa ach tá plé a gcuil sa tróise agus gúdasad caithe me bheith fuorchúiseach faoi. Caithe báird freisin a bheith agus stúrthirí a bheith Cuntasacht as a go daibre. Sé sin má dhéantar cinenne, Cén fá an nearnúin cinenne, cá siad seasa leis, cá siad míú a thuirt cén fá ag ghlacúin cinenne, nó ná ghlacú cinenne a brathir a gás. Tá oscailteacht an tábhachtach, bhí me
chun mai ceist nó bhí sé meas aber na principal bhaine leis a ggóid Carthanais bhí láthid ná cuasaí tréarceachta agus Cuntasachta agus ceist timplaí go minic agus fáin tú amach an scipaí in Eagraíocht Neamhbhrabúsach cecho hoscailte is tá eagraíocht sin macharann tú ceist céir eagraíonn ceisteannaí ó na meáin san eagraíocht se. Agus mar bhfuil tú an cheist na ragarte a buinte, chur ceistar tain, cean fá. Okay? Bhfuil policy agaí, mar bhfuil fáach. Cean dúlgas a bhíonn ar an úrlairí sin, a labhraíonn má hagann ceisteach na meáin, a labhraíonn an túrlairí, an bhreagraíonn an túrlairí an ceist tíireach mar sin, well mas ceist implí cean fá na bhreagrach, ach má tá ceist bhaine is an máir a labhraíonn an túrlairí is a Gaeilge, leis a rúnaí, a gurtar an báir ar an eolas. So, níl an sin ag sumpla go cheist na hoscailteachta agus tá tábhacht an mhór a baint leis sin san Earnáil NPO go háirid mar is minic a haolaítar leis an Earnáil NPO nach bhfuil dóchan oscailteachta an agus go ritar eagraíochtaí Neamhbhrabúsach mar a bfach clubbaní an. Agus a ríist níl a ddíomhheas ar clubbaní nó ar chumann tá go rá sin ach caithfar an Cuntasacht a bheith leathan agus caiise a bheith sillir. Mo contacht an rud céanna sé sin má tá caimhnaint leasa agat go dhéanana tú é sin a chlárú a rá agus a aithint agus a chlárú agus an sin principal na ceannaireachtar sé sin más stúrthir ar bhabhar tú agus más chuide go bhabhar tú atá gobar de chéile. Tá tusa tú hain an nuad le gatainna eile sa siúmra freigrachas ceannaireachta thabhairt agus ceannaireachta léadú ag cruniche agus an sin tú amón obair na heagraíochta. Caimhlintí, bhí mar caiinteann sin ó chaimhlintí leasa. Agus is minic a láirtear ar háithinál caimhlinte. Caimhlint stílseachta agus caimhlint leasa. Agus siad is sprí is frusta caimhlint stílseachta a bhíú ach stoi sabail na hataí úsáid. Sé sin cén hata nó cén capí na bhíon sort agus tú ar chuiste. Agus sé tá gceist le caimhlint stílseachta na ríide ná nuair a dtéta ceangal nó cadrah atá agat. Cadrah seachtrach seachas cadrah inbhánach ar san eagraíocht bhfuil tú bháin. Seachas báir leasa na heagraíochta, tónachar immert ar na cineiche nó na gníomhartha a dhéanann tú mar stúrthir. Agus sé tá gceist le caimhlint leasa ná nuair a chuann de leas hain nó de leas gairimúil chun cín ar leas na heagraíochta. Nu an obair atá leitine agat mar stúrthir. So, tá sé antáhachtach go dtí fí go dagan fíorchaimhnatí chun cín, sé sin go dagan caimhnatí ar leas pásanta agus leas gairimúil. So, chud a gás má tá tú mar stúrthir ar eagraíocht Neamhbhrabúsach má ugraítar fáilúntas agus chud a gás má chuirn gaol garid leataisteach ar a bhfáilúntas sin sumpla an tailíir go iarchéime agus ní féidir leat éon fort immert nó éon rólach lecha sa gcóras ceapacháin nó sa gcóras arceachta. Caimhlint féidirte séir tá gceistin sin na caimhlint a déiteach a bheitán a maichainse. Sé sin déiteach caimhlint sacún cín ach nar bhór a bheith san áirdiléir agus beidir nar gá tadaí ina faoi nó go dtucaite chun cín. So in íist chud a gás in íist mas eagraíocht Neamhbhrabúsach mas stúrthir ar eagraíocht Neamhbhrabúsach agus má chuireann tú amach cinál iarratas ar thairiscintí. Agus tá tú ggéire is dóthaí beidir achchuir bhí dhéine ar chuide gon bhildáile bhfuil sibáin agus is conraíthir an colcarar atá agat agus déiteach an conraíthir sin chud isteachir ach beidir nach cuireach ach is caimhlint éidirse atá gceistin sin. Ceann go leor. Ban an déimhrí an sin nó éigínteacht le caimhlint bhreite. Sé sin beidir nach an gon iarchaimhlint nó beidir nach an gon chaimhlint éidirse ach má sé tóirim réasúnach aber na cuitiantachta nó duine seachtrach go bhfuil caimhlint an. Well, tá caimhlint bhreite an sin. Ceann go leor. So banan sé sin le ceachaí amránaí an rudaí. So an perception go háirid. So perceived conflict atá gceistin sin. So Tá rud a bit tá an dólgas is mó a bhíonn ar stúrthir sa réimse se. Banan sé le dólgas muiníne nó fiduciary responsibility.
Agus sé de spríide sin ná go bhfuil tú i gníomhú chun leas na heagraíochta agus ní chun de leas hain. So go bhfuil tú sásta caibhlinns díalseachta agus caibhlinns leasa aineachtáin ar a hagann sé chun cín. Go bhfuil tú sásta iad a chlár ag leibhéil báirt, sé sin an teola sin a rins le daine. Agus go bhfuil tú sástún sin gnéon fhí banistú ar a caibhlinn sin. Sé sin mátá gaol agat atá chuiristeach ar fus sa gceann eagraíocht, go seas tú siar an broses ar fad agus nach maith tú pártachán dut ná da. Okay? Go dhéanana tú cineiche atá neamh clianta, atá bunithe ar leas an iuntar, seachas bunithe ar de leas nó de spéis pásanta nó áitiúil hain. Cearcanúir a réist antábhachta chuhíh cuasaí Muiníne. Go lecha tú was, nugus go dhéanana tú stéanna ó do chuid grachaí pásanta príomháid a chuchur chun cín, seachas leas an bhabhairt. So réist an sampla sin faoi cuasaí tógála. What is that? Mas conri horú hain agus mátá tú de bháil go bhabhairt. Nach méid tú a stócáil le gnéon fhí achorú omlan ar bhildal agus go méidir gomach deisiad chuiristeachar sin seachas beidir ar obair anú aibricha a bheachtíireach riachtanach. Go bhhaine tú gláán ar dhéadal cosiste, sé sin insider trading, nó brabach a bheith agat ar fébicén feisnéis eagraíochtúil nó feisnéis cinál faoi iscréid nó feisnéis rúnda a bheith chá plé nó ar fáil a brathir cén eagraíocht bhfuil se bán. Nach lach for le sochar bhí chuí, sé sin ar wathe maian an eagraíocht nó an NPO cinenne ar le. Nach mar tú a ghlachar le stóthaí le íceocht nó le Bruntanis nó le rudabé mar sin i dimróch tunnachar ar de chinine. Agus ha rudabé in áiríide, go méid tú i ddíú ar leas an iuntar, ar leas eagraíochtúil an Carthanais nó fébicén NPO bhfuil tú a plé leis seachas de leas hain. Okay, so sin atá gceist le Dualgas Muiníne. So tá mai cheappa tá cuidhá clúdaí neohaing. Ben muid a breanú chun cín sna seisiún eile deardaoin se thugainn an deardaoine na dhé a seo go cheann trí seachtaí cheir seachtaí. Ben muid a breanú níos mine ar a Glór éibre go chuistí stúrtha, sé sin céad a spríd a pleanál Éireachán. Céad a dhéanaan báirt ó híomh cuistí agus fóchuistí, an caithearlach agus an rónaí agus is dói sin iad an bhirtmóra, cén a rólan í atá agus cén a dulgas se lútear lob nó nach lútear lob agus bíon chulagan isú le míróiltí bhób ach mar a leachtar amachchiad ceachaí néaltar lob. Tuile éibre beidir faoi cuasaí meastóireachta agus táscarí, leanúnachas agus córbacht sé sin ceachaí intar anúchan ar bhabhairt. An tríú seisiún sin súil níos minic sin ar céir spríd an mhuiirsú inmheánach agus banistú risca. So be sé sin rééisanta teicnúr ach ar éist tá súlam go gcuidir sé go mór líb agus sib a legan ar an obair seo mar tá nobair se ri chuile NPO beo. Okay? Agus a bheith féráid gon rialachas Carthanais, tá ábhar má forbraíach agus be muid a baint úsáide san ábhar sin. Cuasaí fostaíochta be seisiún omlan ar sin. An neiread agus is féidir clúdam muid na príomhréimsí dúchláin agus deacreachta. Agus ar bhealach tuigim gur sé deacair nach roisigh daine beidir céad a bachrúmpa bhainne, tásúna go bhfuil barú legaí ceirtá an, agus tásúna go dtuigeann sib go bhfuil míad a fáilte roimh cheisteanna, cearcaúir, agus tá roinnt ama an fós le ceisteanna a phlé má tá sí meag daine ceisteanna a chur, agus tá an Clár éibre go na seisiún fáiltína seagaí, má bhíon ceisteanna teicniúla nó saincháilíocht agaí, bé míad a fáilteú beag na seisiún, mar i dtím banna mé iirecht úsáid a bhaint as an OK, so tá roinnt ceisteanna takeíteach tá sé sin iontach. So fanis go bheith muid. Now, an seo, le grúpa darhachasáil ar chóir go oras nó go glór nGael códampar córas chun gcúr an láise a chur ar fáil dúing agus muidin sin chun iad leasú. OK, well, tá roinnt ábhar ar fáil ar an Idirlín, maidir a ceanile, be mu denna bheith caint beidir níos mine ar códan iompair agus córas agus gcúráin agus rudí mar sin, ach ceist achhainní atá geistin sin.
be me spáint beidir bhealach níosár ché tachtain eile cinna hacuní atá fáil híomh an rialachas Carthanais is fiúgaí gail cho fada leis an Cóid Rialachais is antasú an go bhicinn si be seis se bheith síomh an rialachas Carthanais agus tá tachtain seo tá Carthanais chasta agus Carthanais neamhchasta so I dtéir mí eagraíocht dúla be se banán se péin cinál híomh an spectrum agus an sin tá Cóid Rialachais seán cearcadóir so tríanna me an Cóid Rialachais rinslíp read an chat okay so tá mai ceappa go raide am an sin so tá PDF fáil gon Cóid Rialachais a bhfuil seisiún léonne bunithe okay agus sé a dhéana smuointenis go muid aráis ag na ceistí runisce so áireachas luch stúrtha chun nó bairt chun iad a bheith clúdaí ó híomh risci okay so bíon áireachas a gceist brahan sé cén eagraíocht agus cén leibhéal gníomh a bhíonn ann agus brahan sé cén riscat agus saoldú le obair na stúrthirí bíon stói áireachas stúrthirí ar fáil ach brahan sé ní minic I bhíonn sé sin I gceist ó híomh eagraíochtaí neamhbhrabúsacha ach sé dhéanas me be man an beidir rudín beg níos mó tochailtí dhéana ar gceann sin agus tíochtarráis teachtain se thugainn faoi. Moltaí agad chun baidan fear stúrtha spreaga chun labhairteach ag crunithe ról níos cnídaí a bheit haca bhína crunithe idir na crunithe. Seo ceanna hagad san nuas an vinnig agus brahan cuinteá ar a gcathaoirlach agus ar a gcuí iniontar crunithe a reachtail. Agus chur chuig a bhíonn ag am héin go minic ná go háirt an hagan grúpa núla chéile. Bhín ché trí cruniú an spéisiú. Cuireann tú aine Iarchéime, cuireann tú aine na stíle ní bhíonn sacad. Mar bhfuil duine labhairteach beidir go siad brásásta le chuile thuirt. Ach níor bhiste beidir ceiste chur arab, ceist honrach. Cean fá cad a ceapan tú faoi seo siúd nó bhfuile agus iad a spreaga chun cainte ar a gcuí sin. Nó bailach eile beidir nach mar a daine a bheith a cainte as cunne go leor mátá níos mó ná ceatar nó cúigear ag mabhart as cunne an éidirn daine agus beidir go bhhar a d'oibreach grúpa fócas mar chuide an mhórcruniú babhart ceart leor agus gonne fi tuairisciú ar tuairimí éagsúla an nochtaí of tíbhaiste go grúpa fócas. So ní an sin nach beidir háchar chuige I déite go bheith hán. Be mu de brethfuil ról an chahirirlaí sa géad ceann eile agus be multaí bhhaid níos mine agam atám sin maite de ceachaí ar cheart cruniú má a reachtail agus ranfortiocht a chinú. Leis na freigras go léir atá bhhail bhairt nach chéint go rud ag bhfuil daine sásta bheith páirteach tá an ceart ar fadad. Ein duine atá sásta saincháil suas agus scoileisteach na volunteers ar I gceann se tá siad na molla go mór ach go minic bíonn siad ar go steire mar ní higann siad ceirtá gceist. Agus dáide go dtís ceirtá gceist mór a seans nach mí dtís páirteach ar I géad éire. Ach tá eagraithe má bhíonn an NPO eagraithe, má bhíonn ólas chuir ar fáil a scríbing, má bhíonn sonraíocht chuir ar fáil gon stúrthar. Sé sin seobheith an tumantas ama bhfuil muide sú leis. Sé sin be 10 cinn go chrunithe in aine bliana an, mar hin na crunithe sin hára chuig ar a bhéid, agus be muide sú le lá éibre gach mí le cápéisí a léamhnú le rudaí eile hímpel sin. Tá mai cheappa go se bhhaid níos éascar chuoine a bheith anrá seaanú níthe a gur hí ceistar a bheith mar chuide go bhhail ar a gcuí sin. Leis na freagrachtí go léir atá se. Leis na freagrachtí, okay. So sin exúil go mór a géad seisiún eile okay, go mí amagaí. Okay, so anis go bhiciime bhfuil Christ eile an sin nach bhiciim. Tá mas gáil an héanaan is sin gimochtúir. Tá ceistin sin a dro dhéire an déidir question ach níl me an ná an second. Okay. So, harde. Díirech le Mauro Griep.
ché tAcht eile be me de kaint na hábhar sin be míle fáilte rih cheistení na hábhar sin brenn me siar na ceistní a cuirehain sin ball agus béidir tAcht me siúgin go nnéannach muint na ceistení reachtar I láir teisiún ach si be bheitsásta sin. So bhfuil éon cheistile ag géantaine ag a tráise bhhailú a chorarm nó a bhácahhaint mar sinna ní mistilm. Glósin si me an teo Martin Debbie go na mara. Díhait a bhirtín cechuí bhil. Se vi géist a foiile. Vi dechartí bag am sin báil me an bhil le loí ceart a bhealach. Ach go a míle had agus cóáir a tééis a ggóil, hí sé sin fir spéisiún agus bí rudí an stoi go smíine muide mar Eagraíocht Pobail pechem chun mar orb le rion blianta ach nach chun muid beidir pá le iad a víú gertin í riamh. Ach bí ceiste bháin sin í foiile me aman. Mas Eagraíocht Pobailú cé sáirtí dionne bheith mar chólacht, bheith chláirí mar chólacht, nó bheith mar Eagraíocht Pobail, mar Eagraíocht Pobail, má higann tú leit me. Ok, bhirtín. Bailíart tá ceist mhór bhílteach chuir an sin éidirm. Tá sé deiras mé leit ná breithe sin an NPO an Eagraíocht Neamhbhrabúsach an Eagraíocht Pobail mar an tú héanaid. Breithe ceir tá sé bigad a bhaint amach. Tá riint struchtúr fáilíb. Tá tuigeann muid fad gofuil struchtúr cór go an tuigeann muid an gofuil cólacht faoi teoir an rathaíochta an. Níl mise in an ráileit cén struchtúr is sár go Eagraíocht a bhfuil tusa plé leis. Caithe an báir atá an Eagraíocht an chóirde sin a lorach ón gcóirdeoir lí atá agaí agus cinenne dhéine se péin. Tá má bhreaníonn tú híomh an rialachas Carthanais, tá riint tróireach fáilinn sin maidide le Eagraíochtaí tá mar agann siad tain casta agus neamhchasta. Sé sin hébi cin struchtúr atá an be cheart go mitse féilteach gon spruch atá aid agus an sin gon sort level gníomhíochta atá aid. Sé sin nach bhfuil póras ró rain a harint nuas a tain i déadach beidir Eagraíocht níos mó ach san am ceanna choras atá láidir agus téigerthe san am ceanna agus thuras dearbhú bhfuil chud a thuirt go dhéanana mar is ceart. So tá brónn an bhhairtín níl man anna bheith táda ní sunraí ná sin. Tá tú ceart go leor gur maithad. Agus an dána ceist be gaile bhí aon sin ná má tá nánt is go bhfuil Eagraíochtainn mar thumpla agus tá coistein a bfuil pesam canteach fesa chun na mara. Gúil coistein ach fós sé dionas muid ná tuchamid anadíocht ón gentar go muid dionne anadíocht nó sé bhís éid, sé sin abal ó bhearna go cárna, agus bín siatsan mar chóileoirí éid an Eagraíochtainn siad an coiste. Bhfuil sé sin go má go donna nó chéad dearach. Is chuige an chuitianta sin a bhhairtín, agus is moltar go minic ach is tóhí bín go leor rudaí le chusa má agus stúrthirí nó bail chuiste go ranú. Tá cuasaí cinnte imríonn chuide gan na Eagraíochtaí NPO imríonn cuasaí tíreolaíochta agus cuasaí áitiúla imríonn siad dain tunnachar ar an ráha stúrthirí a dhéantar. Ach ní bhór rudaí a chusa náid ar nús cuasaí cóna na sínscinne, cuasaí íse sé sin gomach cinál nachmach tá cinál fashionán go leor Eagraíochtaí Pobail mar thumpla. Is tóhí bín go leor gan na daine a bhíonn ar a gcuiste, bín sean taithíach go mé a gcuisina. Ach go minic tá se táhachtach go bheiceí go chola ísgrúpa sa bobbal go bhfuil ionadaíocht go chinálí cín takeamh ar a gcuiste. So seo bhíad na ceisteannaí be mu file ar an ábhar sin go sunrach a teachtain se thugainn le cúna té. So tá cinál tá curchuige tíreolaíoch is curchuige maithe, tá curchuige tá móí éibre eile ancha má ceanna agus is minic gur a bhear a d'oibreoch comasc go bhfuil éibre sé sin go bhfuil tú tabhairt cinál scileannaí agus taithí éagsúil agus beidir ó cheantracha éagsúla chun cíine hébi cin cuiste tá an. Gur míle mágaí agus fád sílagaí. Go hehaid a bhirtín, ná legad dú. Bhfuil éon cheiste géan dana eile tá sé
8 nóméid is fichan is chuna trí agus tá ardalach go bhfuil go si péise bheith lingin sin is le uair go le agus is fada pí ama agus tá fíorhuioch gon éistecht agus gon ranforteocht agus go chuilehíní gona ceisní tháinig isteach go má. So mar bhfuil éon cheist mhór eile i ggéandanna, bí í smuoine bhar up se go an teachtainna agus be míle fáilte rumpó agus roimh. Tar daon se thugain i ríist Zoom ag chéanachlog agus bhhailm bhuichas bhacha le Lorcán me gáin agus le cutréanna sin a chur tús brála se seisiún sin ó Chlár nGael agus le chuna dé faoine bheith sláán feicimiid a chéile tar daon seogain ag chéanachlog. Míle maith. Míle maith. Smaithú. Tá sé go. Sáineamh.